skirting by using wall sweep, and we can get the actual quantity. So we make new profile.
見てくれてありがとう。見てくれてありがとう。